Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Zafer eniştemizin dükkanındayız. Pat tamiri, demir, alüminyum, bakım, onarım, saç tamir, kapı, demir kapı yaptırırsanız videodan numarasını vereceğim. Telefon edip şey yaparsınız, yani bilgi alırsınız. Özellikle pat tamiri yapıyor, motor tamiri. Hayırlı işler dilerim. Buradan da bilgilendirelim diye söylüyorum. Vallahi 50 lira para aldım bana. Şimdi bunu şöyle mi oynayalım? Şöyle oynayalım, şöyle oynayalım. Şurada asla. Tamam. Böyle iyi mi? İyi. Bak çizgi var. Çizgi var. Şöyle
Bu adam almaz değil. Anladın mı? Bu adam almaz. Bu adam almaz. Almasam ayağa. Aldı şimdi. Ortalık. Ortalık yok. Burada dikkat edin. Tam ortaya doğru. Tamam. Balkon korkuluk yapımı, çatı demir yapımı, kapı yapımı demirden güzel kapı yapıyorlar. Ben de şahitim. Yani çok güzel. Traktör tamiri, kaynak, bütün yaptırabileceğiniz bütün şeyleri kaynakla yapıyorlar arkadaşlar. Biz eniştemiz olarak şeyiz, kefiliz. İşinde başarılar dileriz. Çekiyor. Niye ya? Sana müşteri getirecek. Yeter bizim için. İyi de fazla gelirse kahveyi yiyor mu? Yok canım. Valla. Yok hava yemezsin. Çok müşteri çok para denir. Ulan karıyla uğrayacağım ben ya. Öyle deme Mehmet abi. Karıyla şimdi yok. Hayır kısmet. Hepsine boşluk kalmış. Sorun yanı çakılıyor mu? Ulan boş ver ya. Eskiye uğraşma. Anne yenisini vur. Yenisi diyorlar ya, iyisini vurursa alacağım da. Yoksa şeyden alacaksın. Neydi onun adı? Marka var ya. Valla benim de devlet yapıyor. Bir ara keskin ettiği değil. Onun elini kestirmiş. Hastaneye götürdüğünü ben bayıldım. Yani kanımızlar biliyor musun? Evde yapacaklar zaten bilemeyiz. Kapıya yanaştılar aynadı.
Zafer benim de bir bıçak var ya. Komando bıçağı. Onu getir de bileyelim. Askerden kalma. Tamam mı? Oo, çok güzel oldu ha. Mehmet abi sen bu çapını anlarsın da bakalım. Evet, aldık da finyayı arkadaşlar.